Ilumina tu mente en 30 segundos. ¿Alguna vez te preguntaste por qué el parabrisas del avión es muy pequeño? Prácticamente no se puede ver nada de lo que está enfrente. Es porque el piloto no necesariamente necesita ver todo lo que está adelante, más bien se deja guiar por el panel de control quien le va dirigiendo y diciendo hacia qué dirección ir. La palabra de Dios dice, puesto los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe. ¿En qué está puesta tu confianza hoy? ¿Hacia qué lugar te estás dirigiendo? ¿Quién te está dirigiendo? Hoy te animo a que Jesús pueda guiar el avión de tu vida.